perlu mengetahui peraturan-peraturan menjadi musafir dan doa-doa keluar rumah, doa dalam kendaraan, dan doa di tempat-tempat yang tertentu. Sebab itu semuanya sudah diterangkan di dalam beberapa hadis berkenaan tentang seorang muslim kalau di kendaraan bacalah doa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sama ada Anda menjadi musafir ataupun bukan musafir, setiap kali Anda naik kendaraan diperintah untuk membaca doa tersebut. Itu adalah daripada surah Az-Zukhruf, tetapi telah dijadikan sebagai doa yang diperintahkan oleh baginda Rasul. Tidak mengapa, sekalipun Anda dalam keadaan uzur, boleh membaca doa dalam keadaan ikut sama Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Jangan tengok amalan rutin ya, tak ada. Yang ada dalam kitab ini umrah dan ziarah. Saya masukkan dalam kitab ini karena orang nak pergi umrah, pergi haji itu satu kepastian. Yang sebetulnya bukan hanya jemaah haji atau jemaah umrah saja. Kita semua nak naik kendaraan, sama ada musafir atau tidak, dituntut membaca doa seperti tadi. Betul tak? Kemudian doa keluar rumah. Kalau saya tak keliru, saya telah masukkan dalam kitab Umrah dan Ziarah ini warna hijau. Itu dalam halaman 10. Ini penting dibaca. Keluar rumah sama ada Anda musafir ataupun bukan musafir, nak keluar rumah biasakan baca Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wa tasamtu bihaulillah wala haula wala quwwata illa billah. Ikut Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wa tasamtu bihaulillah wala haula wala quwwata illa billah. Kalau tak bawa tak apa, ikut saja. Kalau yang bawa buka halaman itu. Berikut doa yang tadi halaman 11. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kalau musafir, kalau Anda akan menempuh jarak lebih kurang 2 marhalah, maka Anda kena baca tambahan Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadzal birra wat taqwa wa minal amali ma tarda. Baik, ini yang singkat saja. Nah, kemudian tambah lagi dengan tambahan yang baik sekali, Allahumma antas sahibu fis safari wal khalifatu fil ahli wal mali wal walad. Apa maknanya? Makna tadi itu mohon kepada Allah, ya Allah kami mohon kepadamu dalam perjalanan kami ini membawa kepada kebaikan dan takwa. Kebaikan dan dari beramal yang Allah
yang engkau ridhoi. Dan mohon kepada Allah, ya Allah, engkaulah teman dalam perjalanan kami ini. Teman. Allah Ta'ala sebagai teman. Inna Allah ma'ana. Allah bersama kami. Baru selamat. Dan kita mohon kepada Allah, wal khalifatu fil ahli, dan engkaulah wakil dalam keluarga yang ditinggalkan, terutamanya minta Allah Ta'ala jagakan. Jadi dengan demikian kita telah selamat, yang ditinggalkan selamat, yang pergi selamat, balik pun selamat. Betul? Nah, tapi kalau Anda mau shortcut lagi ada, boleh buka halaman 15. Ya. Ini untuk mudah dalam perjalanan dan jarak yang jauh bisa dekat. Bumi bisa dikejut, dikesupkan. Bumi bisa artinya jarak jauh bisa dekat ini. Dan selamat daripada penyakit dalam perjalanan, tak kena penyakit dalam perjalanan. Sebab kalau kita dalam perjalanan sakit, kena masuk hospital di jalanan, di luar negeri, sakit perut dan macam-macam sakit, boleh menyebabkan menyusahkan grup dan menyusahkan keluarga. Sakit, mohon selamat dalam perjalanan tak sakit, dan juga selamat daripada malapetaka ataupun bencana ataupun kemalangan. Nah, halaman berapa? 15. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma yassir alaina safarana hadza wa qarrib mendekatkan, wa qarrib alaina al-masafat wa sallimna min al-hilali wal afat ya arhamar rahimin. Ya Allah, mudahkanlah perjalanan kami ini dan dekatkanlah atas kami jaraknya, dekatkan jaraknya, dan selamatkanlah kami daripada penyakit dan bencana. Allah. Ini bukan hanya musafir, kita pergi jalan-jalan, kan kata orang rumah nampak berbau, betul tak? Ada saja yang boleh menyelamatkan kita. Itu gerak Allah. Kalau baca doa, Anda selamat. Sebab Allah lah yang menyelamatkan, betul tak? Jadi baca halaman berapa tadi? Buku ini. Baiklah tuan-tuan sekalian, apabila kita mau pergi musafir, kita harus tahu sebagai orang muslim ada kemudahan, ada kelonggaran, terutama sholat. Sholat. Dalam Al-Quran Karim Anda lihat dalam surah An-Nisa, di situ ada satu ayat yang menerangkan berkenaan tentang bolehnya kita mengqasar sholat, memendekkan sholat, meringkaskan sholat. Jangan tinggalkan sholat walaupun dalam musafir. Sembahyang itu satu kewajiban walau musafir di perjalanan. Kita siapa? Nasyid, Raja Nasyid. Oh, main lama terus. Itu aja gandut. Itu aja Nasyid siapa? Nur Asyid Jamil. Dari mana? Coba. Midan. Wow, itu ya. Jadi ini ingat bahwa sembahyang ini tidak mesti buat walaupun dalammu dosa hukumnya kalau boleh Tapi karena Allah itu Maha Rahman, Maha Rahim kepada hambanya,
sembahyang dalam musafir boleh diringankan, boleh mendapat diskon. Yang 4 rakaat cuma boleh dibuat 2 rakaat. Maknanya yang 4 rakaat dapat diskon 50%. Oh, bukan McDonald saja dapat diskon ya. Jadi kalau kita musafir diberi kelonggaran, namanya rukhsah. 4 rakaat bisa 2 rakaat. Tapi itu ada peraturannya. Anda lihat dalam surah An-Nisa ayat 11. Wa idza darabtum, ini wa idza, ini supaya kita paham apa dalilnya. Dijelaskan dari surah An-Nisa, wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum falaysa fa idza darabtum, apabila kamu bepergian, maksudnya fil ardi, apabila kamu bepergian di bumi, falaysa alaikum junahun, falaysa alaikum junahun an taksuru minas sholat ya. Ini ayatnya simpel saja, membolehkan kita bisa di surah An-Nisa ayat 1. Jadi ayat inilah yang membolehkan seluruh umat Islam di dunia ini, ya tak kira mana-mana, boleh sholat itu diqasar dalam musafir, bagi orang musafir. Ini nas Quran, ya. Maknanya tawaran Allah, bolehnya umat Islam itu dalam perjalanan diringkaskan sembahyang. Wa idza darabtum fil ardi falaysa 'alaikum junahun an taqsuru minas shalah, dan apabila kamu bepergian di dunia, di muka bumi ini, tidaklah kamu berdosa untuk mengqasar salat, untuk meringkaskan salat, untuk memendekkan salat. Alhamdulillah. Kenapa? Allah Ta'ala tahu bahwa orang musafir itu kadang-kadang bertemu dengan sesuatu yang kita tak dapat surat yang sempurna. Betul? Baiklah. Dan oleh karena ini tak ada penjelasan dalam Al-Quran tentang bagaimana caranya, nantilah sebagai contoh bagi umatnya bagaimana Nabi itu mengqasar salat, bagaimana itu menjamak salat. Bagi musafir ada 2 rukhsah. Yang pertama mengqasar, yang kedua menjamak. Oke? Jadi kalau sudah musafir, maknanya ada 2 kebolehan, ada 2 keistimewaan, membedakan dan mengumpulkan. Ya. Tapi ingat, yang dipendekkan itu hanya sholat yang sendiri 4 rakaat, zuhur, asar dan isya. Manakala maghrib tak boleh pendek lagi, tak boleh gunakan akal. Kalau zuhur boleh 50%, maghrib 50% juga. Bisa 1 rakaat, kalau 1,5 rakaat. Salah, seperti itu Nabi tak pernah mengqasar sembahyang maghrib. Subuh lagi sensitif, tak boleh qasar, tak boleh jamak, tersendiri. Tapi pahalanya luar biasa. Dosanya juga kalau meninggalkan salat subuh besar sekali, seperti membunuh 70 Nabi dibunuh kalau orang tidak sembahyang subuh. Sebab itu amalnya diangkat oleh Allah sebelum matahari terbit, diangkat Allah. Baik, jadi kesimpulannya daripada kemudahan bagi musafir ini, sembahyang zuhur, asar dan isya sahajalah yang boleh diqasar. Maghrib dan subuh tidak boleh diqasar. Baiklah, tapi ingat, sembahyang yang boleh jamak hanya 4. 1 gandengannya, zuhur gandengannya mesti dengan asar, tak boleh tukar-tukar join ya. Kemudian maghrib joinnya dengan
Isya. Ini boleh. Maulid boleh jamak tapi tak boleh kosong. Ini yang harus pahami. Baiklah. Dan ini boleh buat seperti ini kalau tahu kalau belajar. Kalau kita hanya kopi kawan kasar juga, macam orang dulu belum tahu apa-apa, sengaja aku sembahyang zuhur 2 rakaat di kasar dengan asar sekali, karena Allah. Sengaja aku sembahyang zuhur dengan asar 2 rakaat karena Allah. Tapi itu caranya. Itu salah semua. Itu tak diterima dan tak sah sembahyangnya. Sebab salah. Ya, salah caranya. Baiklah, kita harus paham. Baik. Yang pertama, sebagai seorang musafir harus tahu, yang disebut musafir itu jaraknya dan masanya. Ada batas masa, ada batas jarak. Dua yang sama. Batas jarak, batas masa. Jaraknya lebih kurang 90 km. Ada mengatakan 89 km. Ya Bu? Berapa? Tadi 90 km atau 89 km ataupun 81 km. Kenapa kok lain-lain? Sebab dalam zaman Nabi dan sampai kitab-kitab yang disebut tidak ada kilometer, hanya menggunakan 2 marhalatain, 2 marhalah. 2 marhalah itulah yang dibincangkan oleh ulama-ulama ini berapa kilometer. Dengan perbedaan pendapat, maka pendapat ini dirumuskan mengatakan paling tidak atau jauhnya 8 km, 90 km. Atau kurang begitu, jauh lama mengatakan 89 km. Begitu. Tapi ada lagi ulama yang terkenal juga, Abdurrahman Al-Jazairi, Syekh Abdurrahman Al-Jazairi, pengarang kitab Alal Madzhab Al-Arba'ah, 4 mazhab, itu mengatakan hanya 81 km saja. Ini rahmat besar bagi semua umat Islam karena dengan adanya perbedaan ini. Kalau misalnya kita tengok signboardnya sudah 90, oh kita ada berjamaah. 89 berjamaah. Apalagi 100 kilo, wah. Kemudian kita pergi ke tempat, kemudahan tidak ada. Tengok dia punya signboard hanya 85. Kita ambil ini lah. Oh, ada ulama yang membolehkan apa? Okey, kita tengok 85. Pergi ke air hitam, tengok signboardnya, misalnya nampak signboard 85 km. Kita ikut ini. Sah. Jadi beberapa ini boleh dengan panduan. Misalnya kita dalam keadaan perlukan jamak kasar, ini kita gunakan. Selesai. Dan masanya hanya 3 hari 3 malam. Lain pergi dan pulang. Ini nak pahami. Maksud lain pergi dan pulang. Contoh, besok hari apa? Senin. Kita nak pergi ke KL. Senin besok. Mulai besok jam berapa Anda berangkat, itu Anda dikira musafir sampai ke KL. Dan 1 hari walaupun dah sampai itu dikira musafir, boleh jamak kasar. Yang 3 hari itu dan 3 malam besok baru dikira. Besoknya Selasa, Rabu, Kamis, 3 hari musafir. Kalau Anda masih ke sana, Jumat kena sembahyang biasa, ya. Sabtu sembahyang biasa, Ahad sembahyang biasa, Senin nak balik ke Singapura, ya. Maka hari itu Anda mulai daripada berangkat sampai ke Singapura musafir lagi, maknanya 5 hari. Betul? Paham tak ini? Okey, paham, alhamdulillah. Tapi kalau misalnya Anda berada di
satu tempat. Kebetulan bukan karena nak makan angin, bukan karena nak duduk kampung, tetapi karena bertugas, bekerja, meeting, menjadi wartawan, dan banyak tugas tak boleh dihenti. Ulama berpendapat boleh jemaah qasar sepanjang Anda sibuk di luar negeri itu. Anda bertugas pulang lagi pun, bertugas di Jakarta, menjadi wartawan, menjadi bekerja tak boleh sembahyang seperti mana yang kita harapkan, maka boleh jamaah qasar walaupun sudah lebih dari 3 hari 3 malam sesuai dengan keperluan. Ya. Jadi kalau kita pergi Jakarta, pengalaman saya lah, kita pergi ke Sarina. Ibu tahu Sarina di mana? Sarina. Kasihan tak tuh Sarina. Tahu-tahunya Amsalu saja. Sarina itu shopping center Jakarta yang banyak macam-macam sih. Di situ dari para hotel kita ke Amsalu ke Sarina itu, woi, boleh asar sampai malam belum sampai lah. Nah itu bisa mana? Tak bisa. Ada sembahyang lainnya. Jadi kita boleh sembahyang jamaah. Baiklah, selesai. Ini perlukan contoh supaya jelas dan paham. Baik. Itu masa dan batas itu. Sekarang syarat. Sembahyang qasar lain, sembahyang jamaah lain. Qasar maknanya membedakan yang 4 jadi 2. Kalau jamaah menghimpun, jamaah itu menghimpun. Ini 2 cara. Ada cara menghimpun dikedepankan, diawalkan, namanya jamaah takdim. Yang kedua jamaah takhir, diakhirkan. Contoh, ya. Jadi sembahyang jamaah ini, ya, boleh jamaah takdim, jamaah takhir sesuai dengan keadaan kita. Baik. Bagi orang musafir, 2 sekaligus. Boleh jamaah, boleh qasar. Orang tak musafir tak boleh qasar, hanya boleh jamaah. Silakan dulu. Terima kasih adik-adik yang telah memberikan tenaga secara lawannya. Adik-adik, perempuan, silakan jangan ketinggalan ya. Dan yang warna biru itulah yang saya maksud tadi, supaya bawa balik minggu depan ada kelas, tadi saya sudah ada kelas, bawa 24, bawa dengan berumahnya sekali. Saya yakin Anda paham seperti tahun yang lalu. Saya naraikan nama-nama almarhum yang kita sayangi, dan berumahnya boleh Anda minta kepada anak-anak Anda yang bekerja ataupun kepada kawan-kawan, tidak salah. Ya, kalau mau ada, maksudnya anak kita sudah ada income, mintalah ya kepada anak kita, royong-royong, berbagai seperti minta supaya Anda mewakili mereka. Setahun sekali kita mengisi orang itu. Baiklah Bapak sekalian, sambil disambung boleh jamaah takdim. Tabung boleh takdim juga. Lupa tak ada kelas. Hari Sabtu ada kelas 17, 10, 17 malam ini isi semua. Dia betul juga. Nah, fahamkan apa takdim. Nah, takdim maknanya yang belum masanya dah buat. Kan minggu depan tak ada kelas. Dan kita kelas 2 minggu itu kena isbalan ini. Boleh jamaah takdim namanya. Jamaah takhir sebaliknya. Dia nak paham takdim itu apa, takhir bahasa Arab. Oke. Sekarang begini. Yang pertama, bagi orang yang qasar mengqasar orang musafir itu, dia ada syarat-syaratnya. Pertama, perjalanannya bukan perjalanan manusia. Tak kira ya, siapa tak manusia. Yang kedua, jaraknya tak kurang dari 89 atau paling tidak 81 km. Yang ketiga, syarat bagi orang yang berqasar, tidak boleh berimamkan, tak boleh bermakmum berjemaah dengan orang yang tidak mengqasar.
Dia terangkan ya. Kemudian menjatuhkan niat pada waktu takbiratul ihram, baru itu dianggap sebagai menduetkan jamak itu. Oke, tangan tersatu ini lebih kurang jelas. Musafir, maknanya Anda sudah boleh jamak berkasar. Tak musafir, tak berkasar, hanya berjamak. Contoh, mau pergi ke KL, berkumpul di Masjid Al-Istiqomah bersama grupnya, naik bus sesudah maghrib. Maknanya maghrib akan dibuat di masjid berjamaah dengan imam. Betul tak? Oleh karena Anda akan musafir, Isya itu boleh dijamak takdim. Walaupun belum masuk Isya, Isya itu sudah boleh dibuat pada waktu maghrib. Hanya boleh dijamak, tak boleh qasar karena belum lagi musafir. Jadi bagaimana? Tenang saja. Bersama Imam Maghrib, ya, sengaja aku supaya waktu maghrib 3 rakaat Isya dikumpulkan dengannya. Itu waktu takbir Allahu Akbar. Panduannya dalam kitab ini penting. Ada lafaznya, tak lakukan apa tapi paham pemahamannya. Paling belakang sekali jemaah kalau memilikinya. Panduan penting bagi orang-orang yang mau jamak qasar itu, lihatlah dalam kitab manasik haji halaman 289 yang kalau maghrib halaman 290. Maknanya itu penting. Nah, paham? Ini dimasukkan ketika takbir Allahu Akbar, aku salat maghrib 3 rakaat, Isya dikumpulkan dengannya. Itu lafaz mulut usolli tak mesti. Kalau kita agak susah nak usolli, tak payah baca. Yang penting paham dan pemahaman itu dimasukkan ke dalam hati. Loh, hati ini lebih cepat daripada lisan. Waspada hati. Ya. Pikiran kita pun lebih cepat daripada lisan. Maka kalau kita mengatakan sengaja supaya kemarin 3 rakaat lisan itu mengenai panjang itu, kata hati dia tak sampai begitu. Dia paham terus masuk. Allahu Akbar masuk. Tapi sebelum takbir Anda pahami hatinya, pikirannya pahami. Maghrib 3 rakaat, Isya kumpulkan dengannya. Bas, makmum. Jadi kita sebelum takbir sudah ada pikirannya. Allahu Akbar. Tahu berlama-lama. Allahu Akbar. Itu banyak sangat. Bermakna dia kurang paham. Kalau hati cepat, hati atau ingatan kuat. Kita punya nenek di Jakarta, sekarang boleh ingat. Ini tengah duduk kat kursi, tengok TV. Ya, bisa. Itu hati kuat. Ya. Jadi maknanya kita jangan menggunakan lisan, hati dengan itu. Allahu Akbar, pahami maghrib 3, Isya kumpulkan. Maknanya Anda sembahyang Isya dikumpulkan dengan setelah menyembah 3 rakaat, Anda kena berdiri, dengan jam supaya yang waktu Isya 4 rakaat dikumpulkan dengan maghrib. Maghribnya 3, Isyanya 4. Cuma berapa? Berapa? 4 dengan 3, 7. Maghrib 3, Isyanya 4. Berangkat dan terus. Tak usah risau lagi nak sholat Isya. Paling tidak nanti turun di Macap, makan soto, mircam, berus. Tak usah lagi kita tanya, mana telepon, mana beli air, mana musola. Kita ada sembahyang di situ. Sudah. Enak. Sudah, ini akan musafir. Sekarang balik dengan musafir. Sekali kita balik daripada KL ataupun daripada Piring, daripada dari situ Kelantan, drive ke, bus ke,
jalan Buah Musang ke timur. Tahu Buah Musang? Terus maghrib pula, sedang sore maghrib. Kita fikir nak sembahyang atau nak sembahyang di kampung atau nak jemaah. Kalau awak ada nak setuju rombongannya nak sembahyang, awak turun. Maghrib jam 3, kita nyadu 2. Kalau sepakat, saya telepon tak ada, saya badan najis, saya tak punya wudhu, sudahlah kita satulah masuk, semua tak setuju. Okey, berangkat. Itu niatkan sembahyang jemaah takhir. Maghrib dibuat kat Singapura. So sampai ke Singapura, awak kena sembahyang maghrib 3, esaknya tak boleh. Kenapa? Awak sedang bekerja. Kalau ada sempat sembahyang di Masjid Abu Bakar di Singapura, di Johor, awak boleh sembahyang maghrib 3, esaknya itu. Sebab kita masih musafir. Jadi jamaah ini boleh dibuat di dalam negeri, ya, dan luar negeri. Apakah Anda akan musafir ataupun sudah akan balik daripada musafir? Ada orang lain cara, dia sembahyang tak sembahyang ke rumah, nanti dulu. Nanti kita ke rumah, singgah ke Masjid Qasim dekat Changi Road, kalau sembahyang ke sana, dulu semua sembahyang jamaah kasar. Sekarang kita dah ada beberapa yang musafir, sembahyang ke Singapura jamaah kasar. Itu kurang bijak, susah dan menyusah. Apa kita tinggal maju lagi? Kita di rumah dah boleh buat, cuma jangan di kasar. Balik juga sama, sembahyang jemaah tak boleh kasar sebab kita bukan musafir lagi, tapi balik dari rumah sendiri. Contoh, kita pergi ke Tanjung Pinang. Berapa jam? Berapa jam? Kira-kira tak pernah pergi Tanjung Pinang. Tanjung Pinang itu naik feri kira-kira di Kota Merah itu 2 jam. Feri. Daripada pelabuhan Tanjung Pinang, diharapkan kita berada di pelabuhan sebelum zuhur. Katakan jam 11 saat Indonesia, sehingga saya belum lagi. Sekali waktu kita menunggu ketimbaan feri masuk waktu zuhur, kita tengok. Kita nak sembahyang ke atau nak Singapura. Kalau kita tak ada telepon, kita nak sembahyang kat mana, basiclah kita senang saja sembahyang kat Singapura. Okey, di Singapura insya-Allah sampai jam 5 petang. Bermakna zuhur kita tak sembahyang, kita postpone zuhur ini ke Singapura kumpul dengan asar. Okey, terus sampai ke Singapura jam 5. Naik taksi sampai ke rumah jam 6. Jam 6 terus kita jangan lengah-lengah sembahyang zuhur berapa? 4. Asar? 4. Kenapa tak 2? Pasal bukan musafir. Kalau Anda sempat sembahyang dekat kalau di feri ataupun di pelabuhan, sembahyang zuhur 2, asar bisa pahami? Okey. Okey, sekarang ini masalah sembahyang yang tadi terakhir, tak boleh berimam ataupun tak boleh berjemaah menjadi makmum orang yang sembahyang sempurna, yakni bukan musafir. Okey. Sekarang kita musafir sampai di KL, ketemu dengan masjid melakukan azan, waktunya zuhur. Semua grup setuju berhenti dulu sembahyang di masjid zuhur. Musafir. Okay. Oleh karena zuhur itu sembahyang di sana bukan di kasar, kita yang orang musafir boleh kasar, tapi boleh sempurna. Oleh karena mewujudkan berjemaah, ada tak boleh kasar, tetap sembahyang tamam, sembahyang sempurna seperti mana biasa, karena menumpang berjemaah zuhur. Jadi macam mana? Ingat, bukan asal sekali, biar kita senang. Sengaja aku sembahyang waktu zuhur 4 rakaat, asar dikumpulkan dengannya. Makmumkan Allah zuhur 4 rakaat. Habis zuhur jangan sembahyang sunat, dengan berdoa langsung berdiri untuk sembahyang asar 2. Asar 2. Kenapa? Kita tak berjemaah biasa. Sengaja aku sembahyang fardu, asar 2 rakaat di pasar kumpulkan dengan zuhur. Jadi sempat dengan 2. Tadi tak berkesar karena kita mau joinkan berjemaah dengan tuan imam di masjid negara. Betul. Siapa?
Itu kalau jemaah tadi. Kalau jemaah takhir sebaliknya kan. Sekali sampai di GL, kita masuk waktu asar pula. Ada di masjid pula. Kita tak bersembahyang sisi-sisi orang, tak boleh sembahyang masih berjemaah dengan jangan muat lucu. Orang ini kenapa sembahyang orang tak senang? Oh, macam kejahilannya. Jadi kita kena sembahyang bersama imam berjemaah asar. Sembahyang jemaah takdim bebas, tidak perlu tertib. Boleh dulu, boleh asar dulu. Mana yang lebih diperlukan? Okey, sekarang perlukan asar. Dulu tak kisah, tapi dulu sembahyang dulu. Jangan tanyakan. Sekali masjid melakukan adat asar, kita tetap duduk sembahyanglah asar bersama imam. Sengaja aku sembahyang waktu asar 4 rakaat, zuhur dikumpulkan dengannya. Yang betul. Sebab duduk sembahyang. Sengaja aku sembahyang waktu asar 4 rakaat, tak berkasar 4 rakaat, zuhur dikumpulkan dengannya 4 rakaat. Setelah itu berdiri untuk sembahyang zuhur. Sengaja khususnya zuhur 2 rakaat di kantor dikumpulkan dengan asar. Wah, selesai. Bermakna 4 dengan berarti jemaah takhir. Jadi banyak dia punya potongan itu ya. Oke. Ada anak usia? Silakan. Apakah jalan di sana? Yang penting usaha paham dengan contoh. Kalau tak ada contoh susah. Apalagi, okey, sembahyang qasar hanya bagi musafir. Sembahyang jamak boleh bagi musafir, boleh bagi tak musafir. Contoh, kita di Singapura boleh sembahyang jamak tu ya, tapi tak boleh qasar. Ya kan? Dalam kehidupan kita ini, kita mempunyai tugas macam-macam. Ada tugas keamanan, ada tugas ini, ada itu. Kadang-kadang kita tak dapat sembahyang. Dan ini kita nak faham. Walaupun kita bukan musafir, boleh sembahyang jemaah. Tapi saya beri contoh yang jelas saja. Tapi tak selalu. Situasinya kita fikir 9 hari bulan 8 di Singapura ada apa? Ramai orang-orang Islam terlibat, termasuk keamanan, FB, menteri berada di stadium untuk menyambut hari kebangsaan. Betul tak? Di mana mereka sembahyang maghrib? Mereka sedang menghadapi sedang apa acara upacara sedang hot-hotnya, ya kan? Apakah usaha itu bubar saja ke sembahyang? Salah. Awak harus bertimbuk. Macam mana? Mari dikumpul kepada ini namanya jemaah takhir. Waktu maghrib kita ingat, maghrib dah jam 7:10. Maghrib. Dalam hatinya kita, aku jemaah takhir. Mesti azam bahwa maghrib itu ingat Allah. Maghrib akan kita buat di rumah nanti bersama dengan ini. Enak. Jadi kita azam. Tak usah kita balik ke rumah jam berapa? 9 ke? 10 ke? 12 ke? Jam 1 ke? Jam 2, 3 ke? Banyak. Jadi kita balik ke rumah, mandi, sembahyang maghrib 3, isya, aku sembahyang maghrib, 3 rakaat dikumpulkan dengan isya. Lebih lagi aku sembahyang isya 4 rakaat, maghrib dikumpulkan dengan isya. Jadi 3 dengan 4 rakaat. Itu Tuan Mufti Singapura, Tuan Syed Isa Smith telah mengeluarkan fatwa dalam keadaan nasionalis seperti itu yang terlibat dan berbarisan boleh mengerjakan sembahyang jamaah. Fatwa Singapura, ya kan? Kemudian kita tanya lagi, apakah hanya nasionalis saja? Oh tidak, ada banyak lagi. Kalau saya punya fatwa, ada satu lagi di Singapura atau di mana-mana, terutama di Singapura kita tahu tren macam mana di Singapura. Kalau kita menjadi
pengantin. Bapak kalau dia pengantin berapa kali? Ya, orang sudah itu udah tahu kan? Habis dia pengantin berapa kali? Setahun? Kali sekali? Dua? Kata bapak, seumur hidup sekali Ustaz. Betul ke? Maka kita kalau diistimalkan dengan bolehnya kita menjamak ketika keadaan nasional menjadi pengantin bukan setahun sekali. Jangan sepanjang hayat kita. Makanya bolehlah. Tapi tengok keadaannya, bukan langsung kita boleh. Kalau awak mempunyai jodoh, mempunyai pasangan tinggal di Beduk, kemudian satunya tinggal di Jurung West, jauh banget, mengambil masa namanya pengantin tuh sudah ini ibu ya, mengandang sudah awal-awal sudah kan, sekali sampai di majlis ribut dengan tamu, kawan semua nak jumpa, kita sibuk dengan mengandang, dengan kemberemin. Oh, waktu zuhur dah jam 3:30. Boleh ke sembahyang zuhur? Macam tak boleh. Okey, awak kena azamkan zuhur postpone kepada asar. Betul tak? Namanya jemaah apa? Takhir. Aku tunggu jemaah takhir. Pas. Kalau situasi tak mengizinkan, ya. Okey. Jadi asar sebelum waktu asar habis, awak kena sembahyang zuhur, pas asar. Baik. Sudah habis. Betul? Ini pengantin, bukan mak pengantin, bukan bapak pengantin. Jangan salah paham. Apa Ustaz? Apa gunanya kita punya bapak? Bapak pun lagi sibuk dengan pengantin. Bapak atau mak pengantin tengok situasi juga. Kalau tengah punya tamu, takkan nak tinggalkan tamu. Kata orang tak manis. Jadi bagaimana? Kalau tamu tengah banyak, tahu sebanyak lah. Ya, nanti setelah waktu zuhur dah hampir-hampir, kata jam 3:30, tengok tamu mungkin dah mulai kurang. Ada teman-teman kita yang kata orang tu tak ramah ya. Misalnya, kita jumpa dia, minta maaf saya boleh sebentar. Ya, faham tak? Okey. Maka anda terus segera berwudu, ya, dan sembahyang shortcut, sembahyang ekspres, sembahyang cepat. Tak usah baca kita. Ya, ambil yang wajib. Allahu Akbar. Terus tambah sampai begini. Dah. Okey, tapi kita kena belajar ini macam mana sembahyang ekspres ada. Sembahyang ekspres ada caranya. Sah. Okey. Turun ke bawah, insya-Allah tamu tadi makan belum habis makan lagi. Betul tak? Apa nak sembahyang jamaah pula? Tamu tak marah apa? Okey, tamu lagi ada. Pasal apa? Mak pengantin pun tak usah lawan-lawan sana. Kalau dia pakai makeup pun pakai laki, ya, pakai selendang, kemudian tadi dia pakai rambut, ambil powder, cepat kira cantik jalan lah. Apa lagi? Bukan macam kait lagi warna-warna. Ini apa? Kadang ada mak pengantin ni, konon nak melawan pengantinnya pula. Oh saya, yang marah ya. Apa lagi? Apa nak? Oh, bukan orang tukang masak. Orang tukang masak tak boleh jamak. Kenapa? Sebab dia boleh solat. Tapi solat yang ringkas. Tukang masak berapa orang? Banyak. Shiftnya 2 ke 1. Tapi takkan masak terus. Jadi alasan mereka, aku sembahyang qada saja. Kenapa? Badan kotor. Pasal apa? Dia ingat bau pelung sedikit atau bau nasi armit hangus ataupun bau asap, dia kotor. Bau armit bersembahyang, bau asap bersembahyang, itu tak najis, betul tak? Jadi kita seberapa boleh sembahyang? Okey, aku nak sembahyang sejahtera, maka tolong kawan jaga. Ada orang handle, sembahyang, cantikkan lagi. Tolong lagi. Okey, itu kita sudah selesai. Okey, dah ada problem apa? Apa problem nak jemaah tak payah? Sebab cuma kadang-kadang orang ini, ambil take easy, mudahkan saja. Okey, jamaah lah. Apa berjamaah kau?
Asal saja. Atau bukan apa? Kagak. Dia paling suka sangat dengan kodok. Kodok itu bahasa Jawa, nggak tahu sendiri kata. Kodok. Apa? Guru saja. Kodok bukan kodok. Kodok itu mengkodok sembahyang bukan waktunya. Kodok. Oke. Sekarang kita tak ada alasan bagi ruang masak, sebab banyak wakil, banyak pembantu yang nak handle, dan Anda pun jangan merasa najis kalau cuma kena asap. Tak mesti kita mandi sabun, tidak. Sembahyang Allah, namanya orang masak tentu dah ada ketahuan itu potensi kita pun, tapi tak najis, asap tak najis, peluk tak najis, tahi mata tak najis, tahi hidung tak najis, tahi gigi tak najis. Apa? Kurang saja. Tahi lalat tak najis, betul? Subhanallah. Apa mereka masak cuma najis, tidak masak lagi? Pasal ada penyakit apa tu? Malas. Dulu belum tahu sembahyang seperti ini. Tenang sebenarnya, yang ada sembahyang. Bapak sekalian makan kami kalau tergurau, dan saya berikan contoh kemudahan sembahyang ini di luar negeri. Anak-anak kita kadang-kadang perlu diajar dengan contoh secara live kepada anak. Contoh, kita berangkat ke anak ke Kuala Lumpur ke mana-mana ya. Namanya orang makan angin ya. Dia ada program kadang-kadang kena fokus sembahyang. Sekali anak dan kita anak dah cakap mau mandi jam 6:30 itu nak dekat maghrib tu. Tak apa, mandi-mandilah. Ya, mandi. Tengah mandi, maghrib dah masuk. Ke mana? Baru mandi setengah jam. Cepat-cepat balik. Cepat-cepat sembahyang balik. Tak usahlah. Sebab kita musafir, ada jemaah kasar, betul tak? Sudah mandi. Nanti setelah habis mandi, tanya, kau dah sembahyang balik dulu? Tak, dah habis mandi dulu. Bisa, terangkan bagi musafir macam kita orang ni, boleh jemaah kasar. Apa itu mak? Terangkanlah. Kamu tadi sembahyang maghrib, tak apa kebiasaan. Pasal sembahyang maghrib ini boleh dikerjakan pada waktu isya dan berapa diskon lagi. Apa tu isya diskon dan cepat jadi 2. Best ya kata anak. Jadi maghribnya ada 3 sembahyang. Ajar sengaja tu sembahyang waktu maghrib 3 rakaat dikumpulkan dengan isya karena Allah. Habis berdiri lagi sengaja tu waktu isya 2 rakaat dikosor, maghrib dikumpulkan dengannya karena Allah. Ini kena bawalah supaya anak baca. Oh gitu. Jadi anak pun tak menganggap itu susah. Ya. Ya. Atau sebaliknya dia mak takhir pula, dia mak takdir pula. Nak keluar shopping, nak keluar malam. Dia punya program pada maghrib. Maka ada maghrib 3, isya-nya 2 di waktu maghrib. Dia mak takdir. Walaupun belum masuk ke isya dah boleh buat waktu maghrib. Sengaja aku sembahyang waktu maghrib 3 rakaat, isya dikumpulkan dengannya. Berdiri lagi aku sengaja aku sembahyang waktu isya 2 rakaat. Di pasal dikumpulkan dengan maghrib 5 semua 3 dan 2 anda keluar untuk pergi keluar itu sampai jam berapa saja malam tak ada problem. Kenapa? Isya sudah sembahyang. Betul tak? Pasal apa? Kalau kita berada di luar negeri, dengan Singapura juga, kalau sembahyang isya lambat, apalagi balik sudah kenyang, balik ke rumah ngantuk, betul tak? Kemudian balik ke rumah kita dah kenyang, ambil TV punya kontrol, tengok channel sandiwara atau channel hantu. Dah seronok, macam mana nak sembahyang? Bisa belum sembahyang, maghrib belum sembahyang, gimana? Setan datang, tidur saja. Setan itu, apa susah tidur saja, nanti kolok. Salah kan? Jadi baik supaya luar. Tak kira anak atau mak anak pun sama. Kalau ada kena penyakit malas, wah, kadang-kadang kita salah kepada syaitan dan nafsu.
Maka itu kena buat macam tadi. Ya, jangan abai-abai surat. Keliling jangan. Coba, ada pertanyaan? Silakan. Apalagi semua dah komplit apa? Jadi sekarang saya doanya sudah kami bekalkan jemaah buku yang warna jauh ini. InsyaAllah besok lagi doa kendaraan. Dan Bismillahirrahmanirrahim baca juga. Ya, Bismillahirrahmanirrahim anak di jalan baca. Bismillahirrahmanirrahim, Masya Allah, la yasuqul khairah illallah. Dengan nama Allah, ya apa yang dikehendaki oleh Allah, tidak ada yang mengarahkan kebaikan melainkan Bismillahirrahmanirrahim, Masya Allah, la yasrifu su'ah illallah. Dengan nama Allah, apa yang dikehendaki oleh Allah, tidak ada yang memalingkan daripada keburukan melainkan Allah. Selamat. Bismillahirrahmanirrahim, Masya Allah, pemakanan nikmat itu semua nikmat daripada Allah. Bismillahirrahmanirrahim, Masya Allah, khair kulluh biadillah, semua nikmat daripada Allah dengan tangan kepada Allah. Terakhir Bismillahirrahmanirrahim, Masya Allah, la hawla wa la Bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma fi syai'. Baca Masya Allah. Sebab itu jangan lupa amal rutin. Sebab kita dalam perjalanan tubuh saja, untuk musafir mustajab, itu banyak orang tak paham. Kalau Anda makan angin bukan hanya umroh saja, bukan haji saja, bahkan makan angin termasuk sebut musafir, itu dakwatul musafir mustajab. Doanya orang musafir mustajab. Jangan berat mulut untuk berdoa. Di dalam mobil, dalam bus, kita jauh perjalanan, ambil tasbih yang 99 itu. Sambil lepas itu. Apa nak baca? Baca apa doanya? Pokok kita ada program itu. Sebab banyak masih. Jangan suka buat banyak-banyak, sikit-sikit berat. Tidak sedikit. InsyaAllah Allah berikan pertolongan, ketenangan dalam mustajab. Kalau kita ada problem apa-apa, doa dalam perjalanan. Tapi dalam perjalanan ini berdoa juga bersenang, pasti ada pertemuan untuk semua. Kan? Tapi Allah Taala berikan keistimewaan, mustajab doanya. Jangan kita boleh gunakan tasbih yang 99 itu, senangkan, pusing, kena ujungnya dah 99 sampai 100. Ya, kalau Anda nak modern, gunakan counter. Counter itu sebetulnya bukan tasbih. Dulu itu digunakan untuk lembu keluar daripada feri. Itu berapa mahal? Ya kan? Dengan counter. Ataupun ada orang keluar daripada feri, berapa banyak keluar? Kira dengan counter. 1, 2, 3, tahu cuma sekian. Masuk juga sama. Kambing masuk. Kapan pun sama. Kira dengan itu counter. Sekarang orang tengok, kamu juga ingin tasbih katanya. Okey lah, tak apa. Ya boleh. Ya bukan? Tapi tasbih itu zaman bukan counter. Itu modern. Tasbih yang betul adalah tasbih yang itu. Ya. Yang ada kokanya. Koka itu adalah kayu yang jenis paling baik daripada jenis kayu yang dibuat tongkat Nabi Musa, perahu Nabi Nuh, bahan kita. Tak apalah itu licin. Kira itu kalau putus satu Medina, sebab dia mempunyai khasiat yang luar biasa. Ulama-ulama punya. Ya, ialah kalau ibu tak ada duit, tak mau beli mahal, beli yang murah, made in China, $2 saja. Ya, tak sama dengan kualiti yang beli di Istanbul, mana boleh sama? Ya, itu lain. Itu berangkat-berangkatan. Oh, Insya Allah. Itu saja. Maka kami menyertakan kosong. Apa itu? Sembahyang orang lalu depan. Apa hukumnya? Hukum yang mana satu yang orang yang sembahyang itu hukum itu? Oh, kalau dalam peraturan mufti dalam sembahyang, kalau kita harus sembahyang, seberapa boleh usahakan tidak lalu di hadapannya. Kecuali kalau sekiranya orang itu sembahyang di pintu, ya kita dah lalu terpaksa kan? Misalnya kita boleh. Kalau dalam masjid
Sebaiknya orang yang sembahyang itu taruh benda. Kalau zaman Nabi taruh anak panah ataupun tongkat. Sekarang kita tak ada anak panah, tak ada tongkat, apa saja, buku ke apalah, taruh tanda bahawa kita teruskan kawasan itu. Kalau ada sejadah, sejadah. Kalau tak ada sejadah seperti ini biasanya. Jadi ada lain. Bukan langsung tak boleh, cuma boleh. Sebab itu jalan, ya. Jadi tak boleh kita macam tu tak membenarkan. Ya, mesti kita sendiri harus memberikan tanda bahawa kita tengah sembahyang. Di situ kita dalamnya tak boleh luar. Kalau ada orang maksa, itu menolak, tanda maksa juga kita tangan begini. Kalau orang jahil begini kita pasti hantam juga. Alhamdulillah, kenapa? Jangan begini. Kalau supaya bisa gaduh juga. Wah, sudah. Apa ini ini? Benda tak ada apa-apa. Kadang-kadang orang jahil, namanya orang jahil tak tahu apa-apa. Allahu Akbar, kita terus tanda masih juga lalu. Kalau sekiranya begini, orang faham, dia sembahyang. Tapi orang jahil, Allahu Akbar begini pun hantam juga jalan. Orang kuat, ya sudah, jalan-jalan. Dosa hukumnya kalau kita tahu hukum. Dan kita tak boleh mengatakan orang itu dosa kalau kita sendiri salah. Kenapa? Mengapa kamu sembahyang dekat jalan dan orang nak keluar, awak sembahyang itu? Ini tak kena. Maka mentang-mentang kamu sembahyang, orang lain tak berjalan. Oh, tak boleh. Awak salah. Jadi kita tak boleh sembahyang di situ kerana orang mau lalu. Awak yang dosa, bukan orang lalu. Betul? Mengapa kamu sembrono sengaja itu orang mau lalu? Betul? Jadi awak sendiri jangan orang jahil. Jangan mentang-mentang awak sembahyang orang lain buat dosa. Tak ada. Awak gerara awak lah orang buat dosa. Double dosa ini. Apa tidak? Dosa kerana sembahyang melarang. Kedua membuat orang itu dosa. Banyak lagi. Ini namanya dosanya orang sembahyang itu dosanya berlipat. Kenapa? Yang pertama dosa orang lain jadi dosa. Dia pun dosa juga. Gara-gara lu lah aku jadi dosa. Betul tak? Jadi tuan-tuan, jangan suka kat jalan. Tak boleh. Sembahyang yang wajar-wajar. Kalau tak dalam ini memang sebab sembahyang. Maka saya aneh dan ajaib. Kalau kita lihat orang kita ini, kalau sembahyang Jumat adalah depan masih kosong, di pintu dah penuh. Kenapa sih pun tak tahu? Suka senang kat pintu. Kenapa suka senang kat pintu? Hah? Oh, bantai itu. Nak kena tarik. Dia kan tapi dia tak faham bahawa hanya mengatakan saf pertama itu lebih afdal daripada yang kedua. Yang kedua lebih afdal daripada yang ketiga. Makruh hukumnya menyuruh orang ke depan, dia sisa ke depan. Barisan depan kosong. Cekak. Dosa, bukan dosa, makruh. Dan sebetulnya awak sendiri ke depan, jangan suruh orang. Setelah itu kalau kosong di kirinya baru. Hai. Ini orang dia sendiri tak nak keluar tanah berganja pasal dia punya barang kasih sudah berumur. Orang hai itu salah. Tak tahu hukum. Ini makalah hai. Cantik muka orang ya. Dia punya barang berumur kasih itu tak nak berganja. Orang sudah depan. Salah itu. Sebetulnya awak sendiri ke depan, baru suruh orang ke belakang, depan di belakang suruh ke depan untuk memenuhi syarat yang ada pada dirinya. Bu, di atas macam mana berita kabarnya? Bagus. Di atas kalau sembahyang bagus tak? Alhamdulillah. Kalau ada tak bagus, feedback sama imam ataupun kepada masjid ataupun kepada ustaz supaya diterangkan ataupun ada something wrong apa-apa di atas. Betul tak? Sebab kami tak nampak orang perempuan sembahyang. Betul tak? Kalau laki-laki bagus pun bawa bagus ya. Alhamdulillah. Okey, cukup. Jangan tanya lagi ya, teman. Okey, pada 24 kita masuk dan bawa buku warna purple. Halaman 117, Sholawat Izzah. Untuk jadi rezeki yang murah, yang berkah, yang kekal, yang membahagiakan. Itu Sholawat Izzah dalam buku ini. Sepanjang kita cuti 2 minggu, kita lihat halaman 117 buku ini. Saya akan, itu amalan saya lah. Kalau awak nak, saya tak. Maafkan kami yang baik itu datang dari Allah. Yang kurang baik, apa yang tak baik itu adalah kelemahan manusia. Maafkan kami,
Selamat bersuci dulu. 24 jangan tak datang. Saya baru tahu. Janji ya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنك تعلم أسرارنا وعلانيتنا فاقبل مأثرتنا وتعلم حاجاتنا فأعطنا سؤلنا وتعلم ما في أنفسنا فاغفر لنا ذنوبنا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك إيمانا يبشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لا يصيبنا إلا ما كتبت لنا وربنا بما كتبت لنا يا ذا الجلال والإكرام اللهم فرج الهم كاشف والمجيب وكافة المستضيفين رحمن الدنيا والآخر ورحيمهما أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سوى يا الله يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بحرمة الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Maafkan kami siapa yang sebelumnya depan untuk mengambil resit wakaf kubur. Kemudian saya bacakan Samina Abdul Rahman. Ke depan untuk mengambil kemudian Hajjah Cum binti Haji Usman. Kemudian Salma binti Saleh Basar. Berikut Zainab binti Abdul Rashid. Nur Farah binti Abdullah. Muhammad Syahabin Tanrobin dan Muhammad Ismazitan. Okey, siapa yang dibagi ini? Ambil itu. Ini resit sebagai detail saja bahwa uang anda sudah diterima oleh pihak masjid. Dan ini tidak ditutup sampai sebab ini itu dulu sama masjid di Singapura tinggal 3. Ya Bu ya. Ingat, Singapura akan bikin masjid hanya 3 saja. Nanti akan. Yang pertama di Kumbul itu akan siap tahun 2014. Insyaallah ya. Dan yang kedua masjid di Jurong West. Itu belum apa-apa lagi. Dan planning tulis yang ketiga di Woodland. Bukan di Peseri ya, Woodland. Itu habis itu tidak ada di masjid. Begitulah kabarnya. Jadi itu jamaah jangan tangguh-tangguh untuk kita buat rumah di surga. Insyaallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.